La ansiedad es como un viento fuerte en tu mente, te sacude. Yo soy Alejandro, experto en ayudar a sanar las heridas emocionales utilizando la escritura terapéutica. Pero cuando tú lo escribes, lo haces más manejable. La solución está en atrapar el caos con palabras. Dale forma y libera lo que te pesa. Te pido que por favor hoy escribe y respira. La escritura te va a dar paz y serenidad. Si necesitas ayuda, déjame la palabra serenidad y con mucho gusto te ayudo.